高まっていく感じがするんだ。子供の笑顔を見ると私も笑顔になっちゃう。新しい課題だね。この前一緒に歩いてた子って誰？道案内してた？そAlright, today is June 20. I guess we'll have to read in I'll have to prepare the other instance so that I will get into the card breakdown video. Yeah, I yeah, for like a Maki fan, you got about 1.6 million. Congrats. What's your ranking actually? You got pushed to 61. Yeah, Maki fans are sure are fierce. Oh, you went ahead of me. Nice. 302,000. And what else here? Okay then, Anime Holic and Alfonso at 222,000. Mine is at the lowest at 208,000. Meanwhile, my acquaintance from Australia got about 92,000. Not much of a Maki fan, but oh well. I couldn't help it. You're seeing right now is the event ranking. This is because we still have two first placers. We still have two first placers in our hands, and apparently the two of them are still not are still good to go. Remember the magical
magical time incident that I talked about last stream. This would have, at least it didn't happen because this time we got 2 first placers, Rat and Bougie of the 4 a.m. gag. They both scored 7.9 million. I don't know why they keep that score, but I guess they have different event points rewards, so that's why they decided to stay on the 7 million.9 because they knew that no one's gonna overtake that high of a score. Now, before we move on to story chapter 27, I do have to do a little card breakdown. It's a good thing I had my, let's see, it's a good thing I split my Nox instances to another set. Let me see if OBS can load it. Oh, I have to check the other source. Love Live ASJP. Now I'm gonna do a card breakdown for the next event. And then afterwards we'll move on to the story chapter 27. It's just gonna be about, so it won't take long. What? Why is the... Okay, so I get it now. The encoder lag. Yeah, it does that. It does the encoder lag, even though I have the enough internet speed. Let's see here. The upcoming event for the #1 bride in the universe. I did say that I will be doing a card breakdown before story chapter 27. So, event you are Mari, and then SR's Rin, No Brand Girls Rin, and Just Believe Petrina. Oh my god. And then for the scouting URs, we have Nico, and then Ultra Rare Eye. Hope the next event's not gonna be featuring Maki. I'm just joking. I'm gonna pull it All Stars Kirara since I did not prepare much. Do I go first? I guess I'll go for Mari first, since she'll be given as an event UR at the end of actually at the start of the event. So where is her bride? So Mari is actually a pure voltage type. Pure voltage card. So I'm pulling in the card. It translated roughly in All Stars Kirara as thinking of the dress. Her stats are at maximum limit increases, so her base stats will start off at 5,730 base appeal, 3,923 base stamina, and 5,431 base technique with a critical rate of 60.29%. Her skill is voltage gain up, affecting everyone in her team by 6.2% for 5 notes, so 1/3 chance to activate. And her passive affects same pure cards, so I brought in Rina and Mystic Fair Ainu, or Festival 1 Chica. That's where Mari will raise her base appeal towards other pure cards. So at the start of the song, she'll have a guaranteed chance to give you a base appeal up by 2%, affecting the same year. So you have to utilize Maddie's active ability. You have to pair her up with other 3rd year cards. So if you have a pure 3rd year card, this is gonna be useful. It has to be pure 3rd year,
like Festival 1 Daya. We also have... What was that? I could have sworn we have another card that utilizes the typing. But for sure, I don't see much of the pure third year cards that I can recall. All I can recall is the pure attribute Daya, the first festival card. She'll utilize Maddie's active ability by 2%, even though she's using skill type. And otherwise, you could use other pure cards to utilize her passive ability, which will start off at 4% basically, and then up to 5.2%. The maximum stats for this card is at 10,270 base appeal, base stamina at 7,026 base stamina, and 9,730 base technique. And her critical rate for this one is pretty meekly low at 29.19%. And kind of a good card. I wouldn't expect her much to be on the... wouldn't expect her to be that useful of a card, but at least you get a good pure scorer with subtle amount of stamina. Granted, you might need to pair her up with either pure cards or even better, pure third years, just so that she can utilize every skill set, and then she'll be useful to everyone else. I'm sure she'll be fine as a standalone pure scorer, but for now, I do think we just started to notice the pure voltage third year synergy. I don't think there is so far. Oh yeah, I forgot to check out her costume. Let's see here. What does Maddie look like? The illustration shows her she's at a wedding. kind of a beautiful idolized illustration, I guess. Her costume, by the way, I will have to check it out now. Wow, mostly white. Maybe it's because I had nightlight on. Hold on. Alright, so I had nightlight turned off, and my gosh, the dress looks beautiful. Even the traditional large ribbon on her back. Granted, the wedding dress that she's wearing is kind of a short length skirt. Most traditional wedding dresses had about long skirts reaching all the way down to the toes. So I guess kind of necessary if she wants to perform a live show. And we have I forgot the top part of her wedding dress. I guess the veil. I guess that's her veil. So you can actually cover her backside with the veil. I kind of wish it would be translucent so that we can see through Maddie's hair on the back, because I'm pretty sure her hairstyle on the back looks pretty beautiful. Yeah, we're gonna get this card right in the global version real soon. But for now, the Japanese version of this event will begin in a few days. I'm thinking about on Monday afternoon. So next card is, we'll go for Nico. Since Nico, I got a few things to say on the next Nico card. So let's see here. Full skill type, and the rest ni Omoy will... I see here. So look at her stats at max limit increases. So at max limit increases, Nico finishes off with about 5,548 base appeal, 9,139 base stamina, and 1,000... And guess what?
base technique is at 17,952. Like, is this Nico card really that hungry for technique or base critical hits? So her skill is increasing skill activation by 5%, and the skill only works on save strategy members. So if you put her in, make sure to have her pair up with other cool cards. Okay. And her passive ability affects other cool cards by up to 5.2%, and until the live show ends, so at the start of the song, that is 30% chance, by the way, she'll raise the base appeal by 7%, affecting all cool cards. So pretty good card, but you can't use her as backline because her base appeal at maximum level decreases is not much of a boring material for her to just bring in high technique card. And then I'm not convinced that the base appeal stat is her weakest stat. Now, if her base limit increases, her base appeal will start off at 3,100, base stamina at 5,107, and base technique it will be at 10,032 with 45.9% critical rate. So out of all the scouting URs, this Nico card has to be the highest. Like the most numerous technique card ever. Well, the highest technique card ever so far. The last time we've seen a high technique card was Party Kanata, and it was only about last event cycle for the Japanese version. So illustration, yes, I'm pretty sure Nico is fine with a dress and a big smile right in front of her groom. So her dress, when you obtain her, that's what it looks like. At least Nico is the only black-haired girl to face among the blonde duo. So we have 2 blondes and 1 black hair on the UR set. As for the dress, no ribbon on her back, but I do think the frills look good. And just like Maddie, she also has a thigh band. Oh yeah, instead of her large ribbon on her back, they decided to add her with a ribbon on her front. And unfortunately, the necklace that she's wearing is not actually a separate object, but rather it's just painted in her base texture. Pretty interesting setup for mobile optimized graphics. So hold on, I'll be right back.
Alright, looks like I'm back. Now the next card for the UR set this time is I. I this time focuses on the SP filler side for active attribute. Once again we have another SP filler card, but this time on an event. First we have Festival 2 Rico, active SP by the way, and then we have Party Kanata for the elegant side, for the elegant attribute. Now we have I, but she won't compete well against Rico. You recently got Festival 2 Rico, so why would you need her? We'll start off at 6,457 base appeal, 3,946 base stamina, and 7,531 base technique with 37.59% base critical rate. So her max stat is at 11,000 base appeal, 7,000 base stamina, and 13,000 base technique. Her skill is SP filler. Her appeal plus will start off at 4%, and she'll end it up at 5.2% base appeal, affecting active cards. And every time when an appeal chance starts, she'll use her own technique to increase the SP gauge by 1% of her own technique. So 13,490. So we get about 135. Not much of a big deal. At least she'll have enough oomph to be like a Festival 2 Rico alternative in case you didn't get her in her Festival 2 scouting last let me check here. Last start of May. Festival 2 Rico debuted at the start of May in the global version. By about the start of June in the global version. This would be an alternative card in case you're not patient enough to get Rico, but I do recommend getting Festival 2 Rico, so you might want to save up your star gems for the second anniversary scouting boxes in the Japanese version. This might take a while for global, but you can get her. Let's see her wedding dress this time. Now, this wedding dress is pretty, I gotta say, my favorite kind of color. And while I focuses on the orange, well, at least her dress is almost gold. Well, like orange to yellow tint hue dress. Vermilion, Viridian, and then yellow roses around, and then her veil covers most of her hair, actually. Now, there's no ribbon on her back or her front, but at least she has an additional ribbon on. Like, 2 additional ribbons, and I like that, I like her actually, the detachable sleeves from her wedding dress. I mean, looks cool. Looks beautiful. Now she has a different thigh band. Unlike Nico and Mari's, hers goes for a smaller thigh band. Now, like most characters, her jewelry is painted in her body texture, so I don't think that's actually a real jewel if you ask me. Kinda sad though. Well, if it does look like a separate object, it would have been a flat flat prop, just so it can be optimized for mobile graphics. Her dress, I kinda like it. The sunset kinda hits her colors well. Let's go set up the sunset. Oh yeah, I did notice the design. Right at this part.
Like, would you like to put a ring on her ring finger? Like, yes, yes, miss. Anyway, that's all for the UR cards. So, let's get in scouting. Let's get in scouting SR Rin first. Let's see here. Her card this time is No Brand Girls Rin. Now, I predicted well that Rin is the last Muse card that doesn't have a No Brand Girls costume yet. So here it is. She has balance 4,820 base appeal and technique. With her highest status is base appeal. Her skill is voltage gain, not much to write home about, and she increases her own appeal by 7%, and affecting all members until the live show ends, increases voltage gain by 3% at the start of the song at 30% chance. Long story short, costume collection. Now I did notice Rin is wearing her ribbon on the top right of her hair when I watch School Idol Project anime. The recreation, not much to write home about. Not much to beat School Idol Festival Arcade. Next one is Nijigasaki, Just Believe Setsuna. Now Setsuna is the second last Nijigasaki card to reveal her Just Believe card. Oh my. Well, like some characters, they decided to go for the open cleavage design, but at least her pose is pretty good. So, she's going on technique healing this time, so active skill type. Her lowest stat is base stamina 2,991 at maximum limited resist, 6,150 base appeal, and 7,480 base technique. So that's why her heal skill will be useful. She increases her own base technique by 7%. And increases skill activation for 10 notes by 8% at the start of an AC. That affects everyone, so you can put her on the sideline. But other than that, she's mostly on healing duty and costume collection. So our Scarlet Ranger here goes for the red, gold, and black color palette. And traditionally, the star symbol with a V on it. That's still part of the traditional Just Believe set. Man, I do wish Just Believe will get its 3D music video, either as a second song for chapter 29. That way we can finish it off with a sci-fi colorful bang. And then lastly, the scouting SR is Daya. So happy for Daya. So happy party train Daya. So she's the second last card to be revealed on the Happy Party Train set. The recreation value between the music video and All Stars, pretty neat. Really neat, I say. And then, if you compare this costume to the School Idol Festival arcade game, the arcade game is still no match because the arcade game has more quality to life improvements over the All Stars recreation. And come to think of it, the jewel on her cap is not actually a separate object. So if I move into this view, I don't think the jewel is real. It's basically painted into the texture. Painted into the hat texture. Well, most of the recreation, I'd say it's pretty good.
And the folds here, it's actually flat. So for mobile optimized graphics, it looks good. So I don't think this card is to write home about. She basically increases skill activation by 4% on same strategy members, and she increases her own base. She increases base appeal to everyone by 2.2%, and when you switch strategies at 30% chance, she will increase base skill activation. She will increase skill activation by 8% for 10 notes. So nothing to write home about. More than skill activation duty and costume collection. So that is all for the card breakdown for the #1 Bride in the Universe event cards. It will be available in the global version by early July. And oh my gosh, we're so close to the sync. I might as well have to do card breakdown by the start of August. Might as well do simultaneous card breakdown, like pre-recorded videos and stuff. But hopefully the #1 Bride in the Universe event will do well. Especially Mari players have been waiting to tier up points for Mari. I just hope Setsuna is not the event reward SR or the sideline SR. Because that really boils me every time that Setsuna is assigned on as scouting SR. I do think Rin should be the event reward SR. Otherwise, she'll be in the exchange. She'll be in the event progression SR. And then we only get one instance of Setsuna. Right. Back to the English clients. Let's finally start the story reading of chapter 27. Now, story chapter 27 came in 20 days after the previous live stream I did with the story. So it came in so fast, like 3 weeks, bruv. This game was unable to properly end last time. Yeah, I was opening with another game client. I was opening the game on another device. So, out of patience. Remember the last time I tried to interpret the title as "I can't take it anymore"? They decided to go with "Out of Patience" as the translated English title. So I hope everyone cleared the entire stage. I have not actually finished the normal stages, but who cares? Veterans win when you clear all stages at S rank and hard difficulty. So this is basically an echo from the last live stream I did. I was too lazy to use it because I was watching someone else's live stream. So let's start off the chapter 27. Okay, so let's start off the event story chapter, shall we? Let's see what's going on with the Mifune sisters. Let's see here. 姉さんはいつまでいるんですか? I still did not set on autoplay. いつまでって冷たいな、しおりこ。ここは私の家でもあるってのに。私が帰ってきて迷惑だった？そんなこと。
The dialogue's pretty melodramatic for 冗 Kaoruko, 談よ冗談。 as expected for Yoko Hikasa. まあ教育実習を無事に終えなきゃどこにも行けないし、だからそれまで我慢してちょうだいな。 Oh, she'll have her gaman 出ていくんですか？ break her limits, like い in a つま later でいるのか chapter. 聞いてみたり、 For ま context, た出ていくのかと言ってみた Kaoruko り。しお does りこ not が面白い like 子ね。 meet Shioriko in person とりあえず at こ the こにい start る間 of は妹を All 思い Stars っきり Chapter 可愛がろ 8. っかなって And 思ってんのよ。 you're never given Okay. a proper interaction until Yeah, story Gekko chapter 17. 結構と言われてももう用意しちゃってるし。ほら見てよ、世界中回って集めてきたボードゲーム。どれにする？しおりこが決めていいよ。もう寝る時間ですから。いいじゃんいいじゃん、少しくらい夜更かししてもゲームしながらお話ししようよ。姉妹団らんってやつ。 Wow. 教育実習生とはいえ、教師が夜更かしを勧めるとは。Nah, she's just having fun ほら with you. これにしよっか。説明書読むからね。 What kind of game are you two playing? Wii Fit? 一回だけで Or すか like らね。 Wii Sports game? わかってるわかってる。 I'm pretty sure something to 絶対に分かっ keep て their ません bodies よね。 alive. 昔から姉さんはそうやって。そうだ、昔って言えばさ、ランジュとも久々に会えて嬉しかったわ。 Oh yeah, あの子と会ったの Karuko いつ以来 knows かな。 Lanju well, so that's why 3人 she 一緒 says にガ that. ールスカウトに参加して以来、 Um, ランジュまでスクールアイドルをしてるなんてね。部まで作ってるんだもん。びっくりしちゃったよ。 create the association and then decided to ガ go ールスカ for ウトに行った時、ラン anti-competitive ジュっては一人でどんどん課題をこな anti-competitive しちゃって means す to ごか get った rid よ of ね。 the school idol club. そういえば、そんなことも That's あり not ました much of ね a。sportsmanship. 私たちなんか班のメンバー総出でやっとだったのにさ。思い出しました。課題の後、姉さんが私たちみんなを探検に連れ出して、夕方になっても戻ってこないと騒ぎになりましたね。 Oh yeah, So, Shioriko is that is recollecting her good, past with Nanju when they were in Girl Scouts. What? It's just nostalgia. おはよう、アイ。 And here's the queendom また herself. ランジュに先越されてる。アイさんだって早く来てるつもりなんだけどな。 What is this? You can't be ランジュはい serious, つだって一 Nanju. 番だもの。 I is always first それノー in ト？ taking the Nani association trading room. Well, this looks like a gym actually. 出来上がったら見せるわ。あら、おはようアイ。カレン、もう来てたの？ Wow. 合宿の時の生活リズムを崩さないようにしてみたのよ。体もいい感じに動くし。もう、明日はもっと早く来るからね。Just don't でも just ア don't イ get ラ overslept. ンニングしながら投稿してきたんでしょ。だったらアイの方が練習を始めた時間は早いかもね。どうしてわかるの？ That's the only that's the only clothes Kaoruko wears so far. モーニング、みんな。 Morning, Mina. Ohayo, Well, good evening there, Mia. こんなに早く来るの初めてじゃん。 Well, let me guess, Lanju Mia dragged 合 Mia 宿の時 in の just 生 so 活リズ that ムに慣 she れた can のか flex しら on ね。 Ai's morning まあ、 morning 早起 punctuality. きは気持ちいいってことは分かったよ。はあ、本当にあなたたちって素晴らしいわ。もちろん同好会の子たちも。虹学のみんなって最高よ。ユニットを組んだのにも驚いたわ。いつだってみんな前向き。 Well, Association あなた already た has ち a みたいな子は subunit. 初めて。 Remember, Diver Diva. 男児ももっともっと本気でいくわ。 I can't believe I have to read through chapter 26 and then expect something else happen, only to find out that the entire filler chapter is at least a bit of nothing. おはようございます。 Well, F. おはようしおりこちゃん。どうしたの？そんなに慌てて。
寝坊してしまいました。 Wow. 慌て It's る a ほどの寝 trap. 坊じゃないよ。 I mean, Shioriko and Kaoruko 珍 played, しいね。 played a video game last night, so that is expected. 姉が寝かせてくれなくて。 Uy. What a playbook Kaoruko played in. Baby sister. Oh yeah. Kawaii Konoko or something. If I recall that when I first played that story in the Japanese version. はい、座った座った。授業 I は still もう have 始 no まってる idea よ。 what class Kaoruko is まあ、こんな天気のいい teaching. 日に机に座ってるのももったいないよね。ぶっちゃけ私だって外行きたいなーって思うし。あ、今の他の先生には内緒で。一度そういう We'll tell スイッチ them. が入っちゃうと、元 We に戻 also すのって know 大 that 変 the なんだよね。 chairwoman of Nijigasaki is Nanju's よ mother. し、こうしよう。本当なら世界史の時間だけど、今日は私が適当に話すね。Stories? 私 I が just 世界 want 中を world 旅して world 面白いなっ history. て思ったこととかさ。これも世界のことだし、いいよね。 Kaoruko is teaching じゃあ、 world これは私が南米 teaching に行った時 tourism の if 話なんだ I けど。 know. Wait, South America? Come on, you've been to Brazil. ここ空いてるね。相席いい？ Go ahead. Nah, we're just here ここ talking の about our 学 next 食って plan. 美味しそうなんだもん。それに職員室って先生たちがいっぱいでなんか窮屈なのよね。 You just wanted to hang out それはそう with とし the て、 other school idols, さっきの私 Kaoruko. の授業大丈夫だった？ I mean, it is みんなと to お be しゃべりして expected た of ら a school 授 idol 業時間終わ supporter. っちゃった。 Oh yeah, she was in the same class. She was actually in いや what's that 調子に乗っ world て喋り history すぎたか class と思ってた earlier. けど、 That's セーフっ why ぽいね。 we get a glimpse of Kaoruko teaching that travel experience. うわ、やっぱ褒めすぎ。だって私まだまだだよ。やりたいことのちょっとしかできてない。ねえ、君に聞きたいことがあるんだけど、いいかな？ Sure, what is it? しおりこのこと。 Your little しおりこ sister. がスクールアイドルやってるなんて、私にとってはご褒美みたいなものなんだけど、あの子にどういう心境の変化があったのか興味あるのよね。 I'm pretty sure I ス was ク the ー one ル who アイドル did に対しては who あんまりいい led 感 that 情を持ってなかった change か of らさ。 heart for Shioriko. I do でも、 recall that 久々に she 会って might み have たら done しっ that かり活動 in してるじゃ chapter ない？ 13, 私、 where we get スクールアイドルフェスティバルの Brightest 時に Melody あ and の New 子に葉っ Menotobra ぱかけたんだけ as ど、そ prompts れ for が this 理由なわけ chapter, はないと for 思 that うのよ。 chapter. 私の知らないあの子のこと、詳しく聞かせてくれない？一体何があったの？なるほどね。あの子が素直になれてよかった。ありがとね。 Wow. Of course she was open. I mean, she almost took down 君がいるなら Setsuna しおりこも in 安 the 心だ early ね。 chapters. けど、すった。あの子ってば、やっぱりまだまだ子供ね。そう。頑固で視野が狭くて、昔っから危なっかしいのよ、あの子。だから放っておけなくって。Small そういう mistake, とこが可愛 Kaoruko. くてしょうがないんだけどね。 Small mistake, Kaoruko. She did fought Setsuna in the 会長、 student こちらの council 書類も debate. 確認よろしくお願いします。お願いします。はい。まだこんなに残っていたのですね。急いで Now, 確認します if。I recall, in Oh, Shioriko's これ Bond は生徒会の stories, お仕事ではありません。 Watch Dogs, Uzuki and Satsuki では、 played well この as 書類の山は何 Shioriko's ですか？ managers. 会 I 長 better が check 結 out 城刹那さん her に追 bond いつくため、 story. 私たちで考えたパーフェクトプランですよ。
パーフェクトプラン？ What is it? What? このプラン What's the 通り進 perfect めれば plan? 会長いえスクールアイドル三船しおり子は結城せつなさんと肩を並べられる存在になるはずなんです。 You can't just copy her. ああ、 Right, Shioriko? その You ため can't にま even ずは copy 強烈 Setsuna. なイメージ戦略が必要です。次の曲は思い切ってヘビーメタル Oh my god. 待ってさつき、会長にはヘビーメタルのイメージは合いません。それよりももっと人の気持ちを歌 Now, い上げ if るよ I うな recall, 線でしょ。I recall Heavy in. metal だよ。 Oh my god. ダ You're メ、 too. 会長には人の魂を歌い上げてもらいましょ This looks like a build up to the second song title. う。やっぱり So ヘビーメタル。 this is what we get for the first hint. 人の魂を歌 Satsuki い and 上げるなら Uzuki arguing over the fact that they have to choose between heavy metal or have her sing more. ヘビーメタルだから。 You two, why not mix both? 二人とも落ち着いてください。私、両方試してみます。わざわざ私のために調べてくださり、ありがとうございました。会長私たちに任せてください。会長が素晴らしいスクールアイドルになれるよう、誠心誠意サポートを務めさせていただきます。心強いです。よろしくお願いします。Heavy metal. Oh yeah, that reminds me, Maddie's Shiny Razor song. Let's see here. I think episode 3. Now, Uzuki and Satsuki, led us to the first hint of the second song title. Heavy metal, and then have her sing more. はい、今のところワンテンポ緩やかにして代わりにしっかりとお客さんに視線を送るようにしてみない？ Twins getting more screen それ time. いいかも。やってみよう。 Yeah, I don't know why they reduced their role after episode 3 in Nichigasaki anime, ステー and ジから then 降りちゃわない？ their presence have been replaced into a majority with やってみま the しょう。 vice president of the student council. なんかいい That one with ね。 a tall girl with glasses. She gets more involvement over the twins. 私だって It's そう like よ。 they have version 校内オーディ exclusives. ション We に get 向 the けて twins 納得いくまで helping out 突き Shioriko 詰め and て All いくわよ。 Stars. And then じゃあ we have the お互い vice しばらくは president of the 帰りが student 遅く council なるね。 supporting Setsuna in the anime. お二人とも下校時刻は守ってもらいますよ。 What time is it, by the way? 居残りダメか。残念。 It looks like afternoon in the background. 二人とも休憩なしでよくそんなできるね。僕ヘトヘトだよ。 Imagine ミアだっ like て最初に比べれば Emma is 随分 jealous 体力つ of いたじゃな I い。 because I is hanging out more すぐできるように often なる with わ。 Karen over her. 君たち二人のは Because ただの Emma 負け and ず嫌いで Karen しょ。 are in different 合理 clubs 的じゃな now. い。さつらい。愛さんプレゼンツの合同イベント悔しかったからな。 Nope, Satsuki and Uzuki will not be school idols. They'll still be in the. They will still be in ユ student ニットで council のパフォー role. マンスは素晴らしいわ。校内オーディションが楽しみや。 We're possibly locked in to get いつまでも either そんな to get 余裕の態 Ranju 度で and 見させ possibly ないん Mia だか to ら be ね。 playable in All Stars. そうで Once なくっち season ゃ。 2 story season 2 is over. ランジと遊んでちょうだい。ちょっと見学させてもらうよ。 Hello, 姉さん、 Kaoruko. どうしてここに？そりゃあ可愛い妹の活躍を見るため This に music. 練習頑張ってる？ Ah, no! 虹学のみんなのためにランジュが作ったスクールアイドル部だもの。 That's why this し music おり is この練 used. 習は完璧よ。 They set up like おー、ラン they ジ set ュ up like a distraction just for Shioriko to practice. 作曲家としてミア・テイラーがいるんだもんな。 Oh no! 来てあげたんだ。行くって言うまでランジュが粘るから。 Kaoruko is 初 just 対面なの meddling にあん her なで at かい this 態度で point. 居座る人初めてだったよ。だってランジュが歌うのよ。ミア以外の誰が作れるのよ。ミアしかいないじゃない。 Oh come on, Mia can sing. はいはい。 Damn it, look at Demo, Story Chapter 22. 今となっては感謝してる。
照れ隠し？はあ、照れ隠しなんかしてないけど。照れ隠し？ I like this line. I like this exchange with Kaoruko and Mia. 照れ隠し？はあ、照れ隠しなんかしてないけど。カリン、はい。 No, please no. Wait! 人の話を聞きなよ。そういうとこ、ランジとそっくりだ。Yeah, Kaoruko acting like copycats ユニットの to パフォーマンス、すっごくいいじゃない。 Lanju. 新しい可能性が次々生まれてくるとこを見れるなんて最高よ。マジ？ありがとう。すっごい嬉しい。自信があるパフォーマンスだからそう言ってもらえるのは嬉しいわね。 I mean, isn't this a good idea? カリンとアイだからね。ランジの大親友だから当然じゃない。Oh, come on. なんでランジが自慢げなの？ They're only besties because you let them join your association. ランジなりに褒めてくれてるのよ。I see. なるほどね。 Look at this. It kind of extended her line this time. Ah. Look at this. They extended her line from like 4 words to 7 more. And then she had English word I see and then follow up with a sentence. I see. なるほどね。 No, they're all ganging up against それにして Shioriko. もしおりこもすっかりスクールアイドルの顔になってるね。私ですか？スクールアイドルの顔とは。キラキラしてるってこと。じゃあそろそろ戻るから練習続けてちょうだいな。 Ah, no. はい。 Well, she surrendered. ちょっといい？え？今の振りのとこ、もっと脇締める感じの方が私は好きだな。つま先は外に向けるのよ。その方が足が長く見えるから。カオルコ、戻らなくていいの？しおりこのことならランジが見るからもうまんたえら。On time あとちょ na. っとくらいなら大丈夫だよ。あとね、しおりこ、バーンって感じじゃなくて、ビョーンって感じの方が私は好き。Ang and Byung. For a second, I thought she would like a body hop or something. ダメよ。それじゃあ全然かっこよくない。簡単よ、しおりこ。ほら見て、こんな感じで。アドバイスはありがたいですが、そんな簡単にはできません。Yeah, you might want to listen. そうね。男女は特別だから真似できないのも仕方ないわ。でも、男女が教えてあげるのだから、も Let う me まんた fix え the ら。 noise す gate. ぐにできるようになる。よし。じゃあお姉ちゃんは撮影係を引き受けた。会議速攻終わらせてくるから待ってて。Garuka is seriously chronicling behind the scenes すみま of せん。 School Idol 少し休 exhibition. 憩してきます。ああ、言っちゃった。 Well, look what you did. まあ、あれだけ口を出されたら、ね。I mean, isn't it obvious? Lanju and もうランジュ Lanju を and 厳しくする Garuko, からしおり like こが they 出て team 行っ up ちゃったじゃな together い。 just so they can annoy Shioriko. カオルコだって口出ししてたでしょ。それに、しおりこはやればできるもの。何せ、このランジとずっと一緒にいた自慢の幼馴染で大親友なんだから。私なんてお姉ちゃんよ。しおりこが生まれた時から知ってるんだから私がアドバイスするの。 Look, we get it. どっちもどっちだと思うけど、シオッティ大丈夫かな？ I think you just build up her steam. So it looks like Haruka Konoe is getting her second appearance in, well, not actually her second appearance, third appearance in School Idol in the main story.
こんにちは。この絵はるか Now, です。今日は in 見学 All をさせ Stars てく main ださり story, ありがと Haruka うございます appeared near the end of story season 1. He then appeared はるかちゃんはるかちゃん as part of Kanata's Bond episode starting episode 14. So you might want to check out her Bond stories first if you want to know when did she first appear. Other than that, her appearance in both All Stars story and Nijigasaki あ anime なたから見て私たち pretty どうか good. な。ユニットを試してみて変わったか I な。 forgot that I was wearing her winter training uniform this time. Like all the characters are already wearing か their すみんたちのこと winter training もっと好き uniforms になって in くれまし winter たか？ season. なってると思いますけど So 聞 are き we たい getting です。 the next School Idol Festival by late March? 嬉しい。ユニット試してみてよかった。力になってるんだね。リナちゃんボードにっこりん。そうだよね。ユニットをやってみて発見したことたくさんあるもん。まさに友情、努力、勝利の方程式そのものですね。 Well, says you with the scarlet jacket on it. おお、なになにはるかちゃん。お姉ちゃんに抱っこしてほしいの？ Oh, come on. You two already did at home. そういうのじゃなくて、私皆さんのパフォーマンスを見て Please, 胸が熱くなっ Haruka. ちゃって。 Please, Haruka's role in All Stars そうい main う story のじゃ is なかったか。 more than just an extra character. こんにちは。 Wow, she fled. しおりこち She ゃん。 fled from Association Gym to back to the training room. スクールアイドル School 部 Idol お休 Club. みなの？いえ、違います。 Oh, her sister made her じ kick ゃあ off. かすみんの可愛い顔を見たくなったとか？それは少しあります。She admitted. 少しなの？ Shioriko admitted she wanted to see Kasumi. いえ、別に。ありがとうございます。へえ、先輩、そんなこと言ってもいいんですか？ Oh, come on. Don't even treat も Shioriko し as か your したら enemy. スパイ Just スに because 来た she のかも left し to the れま other せん group, よ。 that doesn't make かす her みんの look like an 最高 enemy に to 可愛いパフォー Kasumi. マンスを盗みに来 Like たのかも。 Kasumi has enough tension かすみ in さんの可愛 chapter らしいパフォー 20. マンスは見て盗めるようなものではありません。かすみさんだけのものです。しおこわかってる。盗むことはできないけど、最高に可愛い Now, かす to みを note, 見てってい Shioriko い is からね。 first year, so Kasumi gets to refer to her as Fuel. しおりこさん、かすみさんの扱い分かってきたね。その調子だよ。しずくさんとのやりとりが大変勉強になります。何か言った？ Okay, 何 it's も way too 聞 loud こ for えな me. かった。りなちゃんボード、あわあわ。 Ah, wah, wah. That's obvious that she recycled that voice line from Nijigasaki episode 10. For context, Shizuku transferred to Association after chapter 20, and then she was able to interact with Shioriko after she goes back to the School Idol Club by the end of chapter 21. And Kazumi still did not trust Shioriko even after what happened. はじめまして、三船しおりこと申します。 Oh, that's the first time they 知ってます。 met. スクールアイドルフェスティバルでのアンコールパフォーマンス、感動しました。 She knows her from Tokimeki Runners Chapter 17 version. 今はスクールアイドル部なんですよね。うちの学校でも話題なんですよ。突如現れたパーフェクトスクールアイドル、翔ランジュさんが作ったスクールアイドル部。みんなすごく刺激されてて、だから私もいろいろ勉強しなくちゃと思って今日はお姉ちゃんのところに見学に来たんです。かなたさんたちはとてもいいお手本ですものね。しおりこちゃんに褒められた。ねえねえ、 Haruka is ちゃん already a school 見学 idol だなんて in 言わ her ず school 一緒にやろう Shinonome よ。 Academy. そしたらかなたちゃんもっと頑張れちゃう。それはダメだよ。うちの部の子たちと頑張るって決めてるんだもん。
それに本気でやってお姉ちゃんに勝ちたいし。うわー、はるかちゃんが反抗期だよ。でもはるかちゃんがたくましく育ってくれてるのも Oh my 嬉しい。 god. Hold on. お二人は仲のいい姉妹なんですね。そうですね。なぜあなたには気づかれてしまうのでしょうか。 It's because it's written all over your face, レイさん Shioriko. が帰ってきてから Like, いろいろ we と even 世話し saw ない that と言いますか、 previous part. 少し居心地が良くなくて。 That's it? もしかしてお姉さんと仲良くないの？ Ah, boy. そういうわけではないと思います。ただちょっと Do I have to うまく噛 make み合 some わないというか。 references from Nijigasaki episode 7, そっ where か。 Kanata was way でも too dependent お on 姉ちゃんは Haruka? みんな妹ちゃんのこと大好きなんだよ。それは分かってあげて。好かれているとは思うのですが、おもちゃにされているような気もしてしまうんです。 Oh yeah, it happens. エマちゃんどう思う？可愛くて可愛くて可愛がりすぎちゃったことなら私もあるかも。うちのお姉ちゃんもちょっとそういうところあると思います。はるかちゃん。Emma has no idea what to do with her little brothers and sisters, and then Haruka backs her up just so she can make Kanata worry. Now we have our absence counter for Muse and Aqua. This is a story that'll break the streak. これは一体何の集まりですか？何やら Welcome 姉妹関係 back! で悩んでいると Welcome 聞き back, ましたが、 Daya! We've missed 姉 you. や妹がいる We 者 missed 同 your 士 group Aqua 助け ever になれ since るかと思い story まして。 chapter 22. これはあなたが？ Yeah, got so much in the crowd. でもその前にしおりこちゃん Oraka, に姉さん welcome のことを back! 聞かせて。 Muse has welcome back ever since story chapter 20. As far as I recall, their last appearance before this chapter was 確か on に気になるわね。 chapter 20, where Muse そうね。 lent Nijigasaki a hand by スク letting ー them ルアイドルエキシ train ビ in ション their の school 話も聞いたわ grounds よ。 right at the た rooftop. だものじゃない And わ。 then 気にするなっていう Aqua's 方 last が無理な appearance 話よ。 before this chapter だよね。 新しいイベントだなんて。 was at story chapter 22, where they う actually ちの know 学校のみん Mia なも Taylor, 楽しみにしてるよ。 either from Rico or Matt. So the 私 long もカオル absence コ先生の from お that 話 chapter to 気になる today, な。 this has got to be like, し oh, おりこちゃん、 we miss 聞かせて。 Aqua and Muse so much. I mean, 話すのは構いませんが、 the がっ long かりさせて absence, しまうか though. もしれません。どうして？私が知っている姉は Like, 皆さんが思っ it ている took ような like 人 5 to 物と 6, は 5 to 違うか 7もしれないからで chapters す。 before Muse and Aqua finally gets to return そうなの？ in the main story. Because story season そうだ 2  と思い focuses ます on Nijigasaki, obviously. 例えば高校時代など週末はいくら宿題が出ていようがお構いなしに But 朝 we にな know るま that で kind of スクー behavior. ルアイド We ル already の動 have 画を見ている you ような人でした。 watching school idol videos. That was hinted in episode 1. スクールアイドルの動画は見ていて楽しいし気持ちはわかるな。まあ宿題をしないのは問題あるわね。That's そ obvious. こは大問題ですわ。学生の本分はあくまでも学業。それをおろそかにするなどあってはなりません。あはは、耳が痛いな。聞かなかったことにしよう。 Yeah, take it from the orange hair leaders. おまけに日曜など午後まで寝続けて私が起こしに行かなければ夜まで寝ていたと思います。お布団は気持ちがいいからね。お休みの日はお布団とさよならするの難しいよね。 Hmm. ある意味寝ていてくれるならまだいいです。
昼間に寝すぎたせいで眠くないのか、 Kaoruko's 夜中 sleep に寝て cycle い is る私を起こし broken. てゲームをやろう Like, などと言い出したのは Shioriko 一度や sleeps 二度ではあり normally ま from せん。 night to morning, and then そ Kaoruko れに sleeps like いつまで early 経って morning も to 私のこ afternoon. とを小さな子供だと思っているようで、なんというか私から見れば仕方のない姉です。それは確かに困っちゃうかもね。 Emma, you're too neutral to know what's going 妹が on. 嫌いなお姉ちゃんはいないと思うな。カオルコ先生もしおりこちゃんのことが大好きで仕方がないんだよ。それはエマさんだからでは？あ、いいえ、これもいい機会です。私の話より皆さんのお話を聞かせてください。そうですわね。まず最初にこれだけは揺るぎない事実として、姉妹というものはか I けがえ mean, のない it is 財 a 産です notable わ。 fact. Look at Daya and Ruby, Ellie ル and ビーを見て Arisa. ください。 Oh どう wow. ですこの可愛らしさ。まる Okay, で天使のようですわ。 Daya's copying Kaoruko's traits そして this 努 time 力を towards 怠らな Ruby. い一人の Hey, 人 look at 間 her と mouth. しても She's 素晴 open. らしい Look 人 at 物 Ruby's なの mouth. です。 She's wide open. お姉ちゃん恥ずかしいよ。恥ずかしがる必要などありませんわ。私は事実しか言っていません。 Give her a head pats. Give her a head し rubs. かもルビーはただの妹ではないのです。歌って踊れる妹など他にはいないでしょう。 Oh, come on. あら、アリさんも家でミューズの Oh 歌を yeah, 歌ってる if わ I よ。 recall, Alisa and この間 Yukiho. ユキホと Yukiho アリサ is ちゃんの Honoka's 二人 little で sister, by ミ the ューズ way. の曲を歌 They って踊 wanted ってみ to た join like a 動画見せて subunit くれた of よ。 Muse in the anime, but because はる Muse かちゃんだって disbanded 東 both 雲 real 学 life 院の and スクー after ル the アイドルと anime, してすごい they 頑張ってる decided ん to だ go か on their ら。 own ways and be like a separate subunit, 歌って踊れる not 運動は置い related て to おくと Muse, して、 that is. 姉にとって妹っていうのはいく At つになっても least I 可愛くて know たまらない on も the のなの。 lore of on School そ Idol りゃあ Project. たまに面倒だって思うこともあるわよ。 And obviously, Nico has three でも little お three 姉ちゃん little って siblings, 慕ってくれ one る little 姿が brother 愛 and く two るしく little て、 sisters. 私も妹たちの特別な存在なんだって思えるニコ。うちは私が末っ子だけど妹として言わせてもらうな Now, ら、 fun fact: Shioriko if you ちゃんの haven't 気持ち watched わかるよ。 Sunshine, she's actually 本当ですか？ taller than her mother. ミト姉も私のことすぐ子供扱いするし、私のことバカチカなんて呼ぶんだよ。ひどくない？ Hey, Klutz. 少し I 早 haven't く生 heard まれ that た in か the らって English dub of 横 Love 暴 Life だよ、 Sunshine. 横暴。わかります。 Shioriko looks で determined. もいいところもあるんじゃない？そりゃあ困ってる時はなんだかんだ言いながら助けてくれるし、優しいところもあるけど、 Oh yeah, Nico has 風 three 邪 little ひくとお sisters かゆ and one 作 little ってくれ brother. たり、リンゴのすったの持ってきてくれたり、 What was? 映っちゃうから来なくていいよって言っても I 来て swear く I れ did るんだよ recall ね。 there were only two little sisters and one 愛 little されてる brother. わね。 At least for Nico's family. そうかも。皆さん、お互いのことがよくわかっているのですね。私の場合はどうな Well, のでしょうか。 in School Idol Project, in the School ま Idol すま movie, す悩んじゃ I ってる think, ね。 well, during the Sunny Day song sequence, well, that is the only part that we get to see Muse and Aqua さあ again. さあ、どうぞ。 Let's hope that they'll reappear again in お邪魔 next します。 chapter. Because, like, gosh, いらっしゃい、しおり like こさん。 Muse お and 待ちしてまし Aqua, た。 they've been absent こん for ば a んは、 long はるか time さん。すみません、突 throughout 然押しかけて。 story season 急 2. に泊まりなどご迷惑ではありませんか？迷惑だなんて、私がお姉ちゃんに頼んだんですよ。しおりこさんを連れてきてって。一度ゆっくりお話ししてみたかったんです。私とですか？スクールアイドル部のこととか聞きたくて。かなたちゃん、お夕飯の用意してるね。しおりこちゃん、はるかちゃんのお相手、よろしくね。 Oh, what's this? はい。
Well, looks like Shioriko and Haruko were having a fun time until Kanata finally makes some 美 some 味しそう dinner. ですさあさあ、冷めちゃう前に食べて食べて。はいいただきます どうかな、はるかちゃん好みの味付けで Yes, 作ったか Muse ら and Aqua were in the game from the start. It's just お Story 口に Season 合え 2  ばいいん had だけど。 downgraded them to a minor role. お姉ちゃん。あ、 They ご were め in ん All ごめん。 Stars. 別 They were に in はるか from ち the ゃん start の of 味覚が Love Live 子 All 供だ Stars な main んて言って story. ないよ。 It's just their role in Story second season. 今言った。 Their roles are downgraded. 味覚が子供でもはるかちゃんは可愛いからいいの。お二人は本当に仲がいいのですねそれと Well, かなたさんの it is 作るも after の the は何 events で of も美味しいです Nijigaki episode はる 7かさん in 好 the みのお anime, 味噌汁 or 初めての after 味ですが、 like 私は好きです。 story chapter 本当ですか？ 17 in the main story, この and for ちょっと Kanata's 甘い Mon お味噌 episode がいいんですよね。 starting episode 14. インゲンのごま和えも甘くて美味しい。はるかさんを笑顔にしてくれる素敵なお姉さんですね Well, for a sleepyhead school idol, yes, 自慢のお he has 姉ちゃん a です。 great smile. ひひひ、かなたちゃん、その言葉だけで何でもできちゃうよ。ところで、かなたちゃん、しおりこちゃんたちのお話も聞かせてほしいな。かおるこ先生だって自慢のお姉ちゃんでしょ？確かに行動力や決断力に優れた人だと思いますただ先ほど話した通り困ったところもあるんです自由奔放で失敗を恐れず目指すものに飛び込んでしまうような I forgot. 私とは正 Closing 反対 the で log, pause 何 of を the 考 game. えているのか未だにわかりませんだけど Um, 魅力的な人間である yes, と思います Nijigaki got in first in the 不思議な魅力 Japanese があって version before たく the さんの人 merge の中心に in 立つ適 School 性 Idol を持っていま Festival. す No doubt we will get Leela once 私 their の家は厳格でしきたりを重んじる once 昔ながらの家 Superstar 庭です first season ends. 三船の家を継ぐというのはとても大変なことなんですそれでも人の中心に立てる適性を持つ姉さんならできると信じていましたですが姉さんはスクールアイドルに関わるようになってから変わってしまった Well, 家にも帰らず um, スクールアイドルに熱中するあまり他のことがおろそかになり両親もそれを静観していました interesting. しおりこちゃんが最初スクールアイドル同好会に厳しかったのはそういうこともあったから。 Yeah, we get the reverse of school idol, like スクール student アイドルにお council 姉さんを psychology. 取られて Um, やきもち焼 in いちゃったん traditional だ Love ね。 Live, school idol project スクールアイドルに取 and られて Sunshine, やきもち initially the school student council そんな members 子供みたいな感 do 情はあ not りません initially approve of 照 activities れな from くて the いい school idol って club. In the case, Ellie and Daya, who are お third 顔が真っ years, 赤ですよ。 and しおり then こさん。 once All Star やめ Story てくださ Chapter い 8やきも begins, ちだなんてそんな um, 恥ずかしい Yoriko is the そん one なこと who で will be 私は taking the 同好会に traditional 対して student council psychology. 申し訳ありませんでしたうわー、そんなのもういいってば。か Now, なたちゃんたち wow, からかいすぎちゃって Yoriko ごめん。 admitted defeat after like でも what? 今のではっきり分 Beating かった。 Setsuna in the student Shioriko-chan council は debate やっぱり back in お story 姉さんのこ chapter とが大 9. 好きなんだよ。 Like, you have your victory. What else? 複雑です好きと素直にも言えないですしでも嫌いなんかではありませんでしたただ Like, she ずっと fueled her 苦手だったんです。 hatred on school idols because またそんな Kaoruko 悲 loves し to いこと support 言っ school idols. て。 I mean, that's just なんで going around 苦 the 手なん dark ですか？ path initially. 自分の都合で行動してしまう人だからでしょうか子供の頃からずっと姉さんの思い To つ be きの honest, 行 I 動に振 didn't り回され initially てきまし like た Shioriko's character when 自転車の story 後ろ chapter に強引 story に乗せ chapter られ 9 て began. 猛スピードで坂を Well, 下ったことがあ at りま least した she did change時は when 生きた story 心地が chapter しなかったです。 13 arrived. それに The 何を急 chapter に that we 思い get 立ったのかわかりませんが brightest 自分 melody 探しの and 旅をすると
日本一周、徒 Yume 歩 no の旅を Tobira 計画して as the 私を chapter 巻き込も songs. うとしたり、とにかくいつだって好き勝手にやるんです。姉さんは今だって私は自分のペースで練習したいのに口出しして仕方のない人なんです。 Well, looks like you have an annoying elder sister on your 仕方ない side. って終わりにしないで、嫌だよとかやめてよって言った？ Yeah, just say no. 言ったところで聞きませんから諦めました。言っても聞かないって諦めちゃったら、それはなんだか寂しいことだとかなたちゃんは思うんだな。カオルコ先生はかなたちゃんがはるかちゃんを好きなくらいしおりこちゃんのことを好きなように思えるから、可愛くてついかまっちゃうっていうかさ。そうでしょうか。私もそう思います。だから諦めないで自分の気持ちを伝えてほしいです。私たちだって時々は喧嘩するんですよ。Well, we haven't seen both of them fight over. 喧嘩は That's 嫌 the だけ one ど、 that one scene で in も story chapter 諦めら 17. れちゃったら悲しく And て in 打ち上 anime げるの perspective, よ。 episode 7. でも私には伝えられる自信がありません。今までだって伝わりません I でしたし。 still remember that time Nozomi used 今までは Haruka ダメで to も um 今だからこそ to tackle 伝 against えられる方 Karata, 法があるん like じゃない in かな。 a idol versus idol Haruka-chan? kind of competition. And そうで what すよ。 Nozomi did だ to let って Haruka say し those おりこ words ちゃんは to スクールア Karata イドルだもん。 literally shocked her. スクールアイドル。Let's see here. I guess 7, 8, 9 won't be long anyway. Shioriko? 戻ったの？ Oh wow, it's early afternoon, right? ただいま戻りました。もう、あんたってはいつから夜遊びなんてするようになったの？心配したんだからね。夜遊びではありません。かなたさんの家に泊まりに行っただけです。 Oh yeah, that それに、 takes place shortly 昨日連絡も after 入れました。 after the previous part. だいたい姉さんにはそんなこと言われたくはありません。姉さんだってスクールアイドルフェスティバルの実行委員を始めてからは全然帰ってこなくなっちゃったじゃないですか。So she basically made School Idol Festival in School Idol それ Festival に今 game. そんな話はしてないでしょ？同じことです。私の話も聞いてください。私はその前にお姉ちゃんの話を聞いてちょうだい。あのね、 Oh, あ come んたは on. まだまだ子供なんだから。 Alright. もういいです。 Well, she stormed off. 失礼します。 And this is the こんにちは。 second time she visits the School Idol Club's training し room. おりこちゃん、こんにちは。Oh, 今日も Shioriko こ and ちらで練 Ayumu 習していいでし just ょうか。 alone in the club room. 可愛い I'm か just すみのことを joking. 見たいから。 Of course, we have かす Kasumi. みさんを見ると安心します。わかりやすくて。かすみ、わかりやすく可愛いからね。いくらでも見ていいよ。しおりこちゃん、ヤッホー。今朝ぶり。今朝ぶり。しおりこちゃんのお母さんがね。 It's a mix わざわ of ざお long 電 time 話 no くれたん see だ and よ。 then だ morning. から、 So ま she た made お a 泊まりに来 wordplay てほし on いですって Kesa and お願いしとい Oisashiburi た。 in Japanese. Kesaburi. ありがとうございます。でも頻繁に行くのはご迷惑ですから。はるかちゃんがね、しおりこちゃんともっと話してみたいって言って Oh たから、 yes, do please. また近いうちに Let 来て Haruka ほ be しいな。 featured in Shioriko's Bond は episode. るかさんがありがとうございます。嬉しいです。お泊まり会だなんてずるいです。私もしたいです。 Yeah, you just wanted to go close to her, みんな Setsuna. で一晩中スクールアイドルの動画見たりしたいな。じゃあみんなでパジャマパーティーしない？合宿みたいにみんなでご飯を作ったりしたいな。かなたさん、皆さん、
私お願いというか相談があるんです。おお、しおりこちゃん、もしかして。はい、私ライブがしたいんです。Oh, looks like we have another request. 私たち全員協力するよ、しおりこさん。もうや You りたい want こ to と do を a 決め live てる show? わ。 Then the team will do it for you. We'll set up a live show for you. 私のやりたいことは姉さんに対する宣戦布告です。何それ、ひどい。しおこかわいそう。しおこの気持ちぶつけちゃえ。昨日のこと覚えててくれたんだね。 Well, she did say no, but all she did was say, "Well, かな eat たさん this," から and then スクール storms アイ off ドルで back, ある今だから storms こ off そ to her bedroom. 伝えられる方 So 法が that's あ an ると indirect 言われて no これしか answer ないと思い to ました。 Shioriko. 私はもう姉さんが思ってるような子供ではありません。ちゃんとした一人の人間で対等なんだということをガツンと分からせてやりたいんです。 Oh yes, that is the 今まで諦 simple, めていましたが、 that is the たま simple りにたまっ playbook た we 積 have 年の鬱憤 to も全部 follow up. 歌に込めて姉さんにぶつけます。 I like it. あ、 She goes すみません。 rebellion ヒー against トアッ her プしてし sister. まいました。 I mean, teasing her し all お the りこ time. ちゃん、 Dang. どうどう。しおこってそんな大きな声出るんだ。いえ、Well, this isn't the first time a first year tried しお to りこ vent さんの out. 思い受け止めた。私たち全力で手伝うね。確かにそうですね。わかりました。ランジュに相談してみます。 Oh yeah, they can't do this if Shioriko is in association. They're in club. The others are in club, という and わけで、 Shioriko is in どうしても association. ライブがしたいんです。 Another 私、 joint live 姉 show, さん huh? に私の思いを突きつけたいんです。お願いします。任せなさい。しおりこの頼みを断るはずないじゃない。もうマンだえら。 Are you sure with that? いいよ、カオルコに一泡吹かせてやろう。ライブで自分の気持ちを思い知らせようだなんて面白いじゃない。いいねいいね。愛さんそういうサプライズ大好き。絶対に成功させようね。皆さん、ありがとうございます。完璧なパフォーマンスでカオルコを黙らせちゃえばいいのよ。Don't worry, we have already a composer to do so. 姉さんに思いを伝えま But す。 it's not us or the protagonist of All Stars, so. それは下手側に配置。照明ももっと増やしましょう。派手にね。 You gotta replay because I had それは下手側に配置。 照明ももっ replay と増やしましょう。 disconnection 派手 notice. にね。しおりこのやりたいことを最大限に発揮できるステージじゃなきゃダメなんだから。しおりこがランジュを頼ってきたのよ。そこそこの出来なんて許さない。カオルコを圧倒させるステージを目指すわよ。 He is putting that announcement in ラ front ンジュ of さ the ん燃えてい Splatter ます Club. ね。しおりこちゃんに頼られたのが嬉しいみたい。ずっとこんな感じよ。ランジュって女王様キャラっぽく見えて結構尽くしたがりだよね。確かにそうかも。第一印象が第一印象だから近くにいないと気づかないけどね。部の設備の方がいいからっていつもかなたちゃんたちを誘ってたのもそういうことなのかな。そうそう、そういうことなんだよ。
本当に部に入った方がかすみんたちのためだって信じてるんだ。変なの。合同イベントの時用意してくれたすごい量のヤムチャ美味しかった。そういえば合宿の時も、ほらランジュさんがせつなさんのお料理を食べてお腹が痛くなっちゃった時、帰ったら胃腸を鍛えるって言ってたよね。私ちょっと感動しちゃったよ。ほらほら、おしゃべりしてないで手を動かすのよ。はーい、みんなでやれば早いもんね。Alright, I was having a background talk, so I had to mute my 目いっ mic. ぱい自分の気持ちを叫べるライブにしないとね。はい、私もしおりこさんの熱いパフォーマンスが見たいです。Let me check here. What am I missing? Blah blah blah. Enjoy doing things for others. I see. Is that why she's always telling us to come over to association because of better equipment and facilities? Isn't it obvious? They have the budget to do so. What else? Yamcha during the event, blah blah blah, and then the training camp. Nice one, Shizuku. The training camp part from last chapter. Ah, そのため that's には where 準 Lanju 備 faced はしっ karma. かり。リナちゃんモード。そうそう、いい調子よ。しおりこのために頑張るのよ。Are you sure that's for ち Shioriko, ょっと仕切 Lanju? りすぎじゃないですか。誰よりもしおりこのことを知ってるランジュが仕切るのは当然。ランジュ以外に適任なんていないわ。それは聞き捨てなりませんよ。私たちだってしおこのことよく知ってるし、先輩なんて絶対もっと詳しいですよ。 I'm pretty sure Lanju will not take ラン us ジュだっ away て from しおりこの the 幼 school 馴 idol 染 club. で大親友なんだから、ランジュの方がもっと詳しいに決まってるの。とにかくランジュの言う通りにしていればもう満タイら。しおりこにぴったりの最高のライブを準備してあげる。Now, Kazumi had to face off against あ Karin. の Now she has to 今 face off いいです against か？ Lanju in Story Season 2. 新曲のことです。実はあなたにお願いしたくて。 Well, isn't this 僕からも頼 challenging むよ。 task? しおりこだけのための曲を作るのはベイビーちゃんの得意分野でしょ。 But us, come on. We don't even have はい、 better 私の musical ありの instruments ま to まの work 気持 on. ちをさらけ出す曲にしたいです。姉の中にある私のイメージをすべて壊すような、私が今まで諦めていた気持ちを全部叩きつけるよ All うな、 you has is a piano and that's 我慢 it. しなくてもいいことは All Mia has 我 a 慢している DJ 人たち set. がその気持ちを解き放つ、そんなことができるような歌を歌いたいです。それとこの資料も見てもらえますか？ I see we're getting fancy さ here. つきさんとうずきさんが私のために用意してくれたんです。 Well, at least the twins have better involvement on Shioriko over us. 君の作曲方法ってすごく変わってるね。そんな風に作り上げる作曲家、僕の周りにはいなかった。 I keep getting red orange signals, so I 君 have to の作 replay a 曲 little 方 bit. 法ってすごく変わってるね。そんな風に作り上げる作曲家、僕の周りにはいなかった。 This is the daughter of a well-known family in それが America. ベイビーちゃんのやり方なの？面白いね。僕も見てる。Afternoon in the school idol club room. 帰るのは待ちなさい。ランジュが来たわよ。これを見せようと思って。 Oh, come on, Lanju's flirting on us. A notebook, ラン eh? ジュ特製練習ノートよ。あなたがそういうのつけてるって聞いたから
ランジュも That 作ったの。 looks similar to Chica's practice あな notebook たの何倍も素晴らしい in でしょ。 Sunshine Season 2. She drew Rico's 当然 face ね。 with a 嘘 diamond mouth. 偽りないランジュの気持ちよ。 Only Mia refers to our protagonist as little baby or だから baby こ Chan. れから彼女たちのやるべきことも書いてあげてるの。 Like, え、 Yu-chan is そうなの？ 156でもモマ tall. タイラ、カリンが絶対にやってみ I た don't くな get る it 最 though. 高の環 Little 境を用意 baby. するわ。 Little baby nickname. ついにたどり着いたわね。そのページは最重要よ。 Thanks, mind if I borrow? ランジュがいつか二次学のスクールアイドルの仲間たちとやりたいことのメモよ。 Well, first off, you might not want to start anti-competition against the school idol club first before you can make ま friends だ with ま them. だ増えていくんだから。え、そうなの？ Yeah. ダメよ。スクールアイドル部でちゃんと親友になってから行くんだから。そうでないとみんなどうせ。 Oh, you とにか would く you, ラン eh? ジュだってみんなのことをすごく理解してるの。あなたに負けてないんだから。わかった？ Anju is so determined to be friends with you, Ayumu, and Setsuna. I can tell. To いうことがあったんです。 No. Of 無 course. 茶なんてものではありません。なのに姉さんは満面の笑顔で楽しかったかと聞いてくるんですよ。 Well, coming from 結局私 from は a そ school れが idol 原因で supporter with しばら creepy く外 smile. に出られ Of ず、 course, then. 夏休みの昆虫採集の宿題を終えられないままでした。すると Stay away from outdoors because of that. 何何？私の部屋に大量のセミを放ったんです。 Oh my god, that 一 creepy 人塞ぎ story. 込んでいるから寂しかろう。これなら賑やかだし、宿題のことも解決、一挙両得と考えたようです。姉さんは朝から一生懸命捕まえたと胸を張っていました。 That's kind of creepy. でもそんなの�igやかしどころか I mean, ただ very の loud 騒 and 音です。 creepy. 全部のセ Well, I ミを think 外に逃がした頃には S? 日が暮れて Oh, い I ました。 forgot. Pronunciation. さすがカオルコね。 That's ridiculous. 馬 Yes, 鹿げてる。 English, で please. も聞く分には最高だよ。 That's our Shu-chan. ごめん、アイさんも笑っちゃう。 Yeah, make I laugh. Like I laugh without letting her speak a しおりこ wordplay ちゃん or はそれ pun. どころじゃなかったでしょうに。カオルコ先生の逸話面白すぎでしょ。ねえねえ、それはそうと、今日は演出の話でしょ。この間ランジュが渡したプランはどうだった？あれは私には少し荷が重いプランでした。そんなことないでしょ。 Yeah, しおりこな let ら her でき do る her わ。 own thing. 幼なじみのランジュが言うんだから間違いないのよ。でも空を飛ぶという演出は Yeah, why would you let her fly 迫 on 力があ wires? るじゃない。それに空を飛ぶしおりこを見てみたい That's の not よ。 her style, きっと素 Anju. 敵よ。いえ、少し試してみたんです。ぶら下げられた状態でしっかり歌えるのかどうかを。 Yuriko's probably afraid of 空中に heights. 力が逃げてしまってうまく声を出すことができませんでした。やはり地に足をつけて歌うのが一番だと思います。しおりこならできるわよ。空中でパフォーマンスするしおりこの姿が目に浮かぶわ。 Please don't bring it up any longer. You'll be fine without flying. ありがとうございます。なんでよ。ランジュのプランは明暗よ。どうしてダメなの？ Why did you not hear her プランは weakness? 悪くないです。私が追いつかないだけなんです。すみません、ランジュ。 Anju, don't take it so hard. 私はあなたと同じ基準でパフォーマンスをすることはできないんです。そんなことないわ。ランジュはしおりこの幼なじみよ。なんだって知ってるの。 Oh, please. しおりこはランジュの言う通りにできるし、
そうすれば絶対に成功する。そんなことないです。男女は特別だから何でもで Because きる you のでしょう learn が how to 人にはそ act れぞ like れ a school 適性 idol というもの in がある like んです。 what chapter? お願いです。今回は私のやりたいようにやらせてください。 Please, no 向 argument. こうに行っててください。何よ。Okay then. What シ the オリコ heck? までランジュが特別っていうのね。 Oh my god. The direction. そういえば舞台の準備がまだ残ってるんだったわ。ランジュは行くけど、あなたたちはしおりこの演出しっかり考えてよね。バイバイ。That is way. That's a bit creepy. Just doing the visual effects on that certain scene. すっごくいいよ。曲も振り付けも演出も全部からしおりこちゃんの意気込みを感じたよ。かすみんほどじゃないけどいいと思うよ、しおこ。変なとこ張り合わないで素直に褒めたらいいのに。しおりこさん、昨日ね、かすみさんってば今回のパフォーマンスを絶賛してたんだよ。そう、ゾクゾクしたって言ってた。ああ、それは内緒なの。 And we get the first year squad. ありがとうございます、かすみさん。すごく嬉しいです。これならきっとうまくいくね。 Yeah, that kind of reminds me. Lanju し is おり doing こ the ちゃん stage の effects. 思い、カオルコ先生にぶち That かませ。 aftermath. There's gonna be a slight, しおりこ there's さん gonna の be a slight 魂の karma 叫び coming なん up ですか for ら Lanju very 必ず届 soon. きますよ。皆さんありがとうございます。ライブまであとわずかですが、どうかよろしくお願いします。僕も最近会ってないんだ。 Kind of go ライブ around の to 許可のこと get で permission 先 for 生 the たちの live とこに show. 通ってるのかも。準備も大詰めだし。 I thought we already had permission. やっぱすごいんだよね、ランジュ。やることにも卒がないし、見てる範囲が広いっていうか Granted, さ。 she has connections with the chairwoman 大 of 人の中に Ichigasaki. 入っても堂々としてるものね。あれで生活力があれば完璧なんだ She けど would have ね。 been looked like the そ tallest れはあ second なた year のですよ now. ミヤさん。僕は一人で日本に来てるんだから生活力あるもん。Oh, thanks for the reference in story chapter 22. This way, please, な Skaoroko. になに、なんか We're 面白 setting いの up でもあるの？ we're setting up a plan for you. しおりこちゃんがカオルコ先生に思いを伝えるためのライブです。ライブ？しおりこから私へ？先輩、先生、こっちこっち。始まりますよ。 Oh, cool. ちゃんと Wait, 見て we're あ not げてほ late, しい。 right? こんにちは。虹ヶ崎学園スクールアイドル部三船しおりこです。皆さん、今日は私のライブにお越しいただきありがとうございます。どうしても伝えたいことがあり、このライブを企画しました。まずは今日のために協力してくれた部の皆さん、同好会の皆さんにお礼を申し上げます。ありがとうございました。これから聴いていただきたいのは私の姉と私についての歌です。私の姉は自分勝手なんです。私の都合などまるでお構いなし。傍若無人 What と is いう up 言 with the 葉が audio feed? これほどしっくりくる人はそういないでしょう。例えば、そう、
これは私が幼稚園の時のことで She's す。 going for recollection phase where she has to pick out everything that her sister did to her. マジでマジで Yeah, does it happen? 笑い事じゃないけど笑っちゃうよ。いやー、かなたちゃんはこれをはるかちゃんにやる勇気ないな。すごいぜ、かおるこ先生。 What is up with the audio feed? I'm playing on そんな Nox. 昔の話まで持ち出してくるの？ Ah, you did this to しお yourself. りこさん、生き生きし You て did いま this す to ね。 yourself, Kaoruko. Now, カオル now コ let's 先 hear 生 it. これがしおりこちゃんの気持ちですよ。 Let's hear 受け everything 取 that って you ください did, ね。 Shioriko. ここまでの話は作り話なんかではありません。事実です。姉は私にとって宇宙人は同然です。分かっていただけたでしょうか。私の姉はこうと決めたら全力でためらうことがありません。後悔もなく、どんな失敗だって I 笑 swear っ the て済ませて back し end まうほ audio ど高 for 単で、 Nox is ripping out. あんなに人生を謳歌している人を私は他に知りません。そんな姉にどうしても言いたい、伝えたいことがあるんです。そのために曲を作りました。そしてその過程で気がついたんです。私は姉さんのことが大好きなんだって。だから伝えたい、思い知らせます。 It's not 私の from 気 my 持ちを。 it's not from my headphones. It is from my gate from my audio feed. Alright, so unlike the Japanese read-through that I did last time, I decided to go for regular play. I did not complete beginner and intermediate. I will have to make some addendums. So basically, we know base appeal for our school idols, raise all lower by 50%. We know that. Now I did clarify that there will be special effects with more voltage types you have in your formation. So basically, it does not stack actually. Yeah, it does stack. Voltage type times 8, blah blah blah. Base appeal voltage type up by 5%. So, not every special effect in this song actually benefits. Like if I try in an all voltage team, and here's the funny part, I actually did an all voltage team earlier today, and it kind of worked, but you have to set up certain cards like this. What is going on with the audio feed? Oh my god, I cannot take it. So here's what I did for the strategy formation for all the voltage cards that I have. Well, particularly natural voltage. I basically have Kasumi Setsuna Taya, since they're event URs, and then have my strongest cards on the blue, and have the sideline cards on the right, in the red team. And they're assigned for 4 flower bracelets because these won't be enough for just 3 maxed out. I decided to go on. What is up with the audio? I think it's the audio itself. Yeah. No way. Hold on, I have to reset the game. I can't believe this. It's getting annoying that that Nox emulator apparently didn't have enough power just so that I can run in OBS and YouTube Studio in one go. Yeah, the audio is lagging. I tried. It's kind of クラブゲーム persistent. サンライズ武士 A lot of people record that many formations. もラブライブ
Well, this one's just for fun. Alright, try resetting. Let's see if it fixes. But yeah, I have 2 limited increases on Maki. I better use her now so that we'll have some fun bringing in like every natural attribute that we got. Where's Maki? Oh, it had filter on. Ah, no, we don't have enough power just to idolize her. That's sad. Come to think of it, I don't have enough green macarons. Matter, we'll still use her anyway. I'm pretty sure the 4th album will come in later this year. I don't think this song will likely get blocked, rather just get acclaimed. Alright, they're all idolized. I better use Maki. Well, just for the fun of it. Can she replace Daya then? Yes, she can. I put on the weak cards on the main strategy because there's going to be a peel down 50% note right at the start of the song. So I tried that for the first time and it didn't go well, but at least I managed to clear it on a story stage. The 4 flower bracelets. That's not enough for an entire natural voltage team. I'll try switching. There we go. Now you're safe to use another SP first because the next one is just gonna be another SP. Okay. I don't have healers except Festival 1. Maybe. This didn't go as planned. Ooh. Again? That doesn't matter anyway. Here goes my favorite card. 7 turtles. It's a straightforward song, although you may need stronger cards just so you can overcome with that minus 50% appeal. That's why the voltage goal is so low. The good part is that it does not affect your SP voltage. Just make sure that the main team that you're gonna use is not getting affected with the minus 50% appeal, minus 50% skill note. So that's basically much it for the song. I thought I could do some addendums because I thought it would benefit if I stack more voltage cards. Apparently it doesn't work. Fortunately, I didn't have enough time to idolize Around the World Maki. So basically, Aoi Kanaria happened, and then this ending. やばい、トリップしてた。もうさ、
I like Karuko's line. さったよ。私、あの子のこと全然理解できてなかったんだね。なんかようやくしおりこと正面から会話できたような気がする。ありがとね。こんな素敵なライブを見せてくれて。でもそっか、もう子供じゃないのか。お姉ちゃんとしてはちょっと寂しいな。 Now can you leave her alone? 新しく応援しなきゃいけないスクールアイドルができたってことだ。She didn't get over it. Whatever. カオルコ先生、すっかりしおりこちゃんのファンですね。 Well, isn't this familiar? あんなパフォーマンス Remember, we have a school idol who roots for her little sister, though, who is also a school idol. 皆さん見てください。 SNS にしおりこさんのライブについてのコメントがこん Who なに streams the online live ど show んどん増 by? えて追い切れません。 Satsuki and Uzuki. これはかすみんたちも負けてられません。 Pretty sure Satsuki and Uzuki are the ones who streamed the live show. 私もスクールアイドルのためにもっと頑張んないとね。スクールアイドルエキシビションに向けて Oh, come on, start it off right away. 姉さん見てくれましたか？どうでした？私のライブ。完全にやられた。ガツンときたわ。 You're still gonna tease her after the live show. ごめんね、しおりこ。 I can bet out that. 私、あんたがあんな風に思ってたなんて全然気づいてなかった。分かってます。それが姉さんです。分かってるのに私も言い出せなくてずっとモヤモヤしてたんです。それは私の責任です。どうせ伝わらないと諦めてしまっていたのですから。私は自分の気持ちを伝えたいと思ってスクールアイドルになったのに、同好会の皆さんに教わっていたのに、理解したつもりで理解できていませんでした。それを今回学んでスクールアイドルとして一つ成長できたような気がします。 Well, at least we get the closure on how Shioriko 私は今、すごいスクールア initially イドルを hated 見つけ school たって気持 idols ちでいる。 earlier in the しおり story. こは私が全力で応援したいスクールアイドルだよ。 What is up with the wind? 姉さん、よーし、今日は語り明かそう。早く着替えてきな。バイクかっ飛ばして帰るわよ。ダメです。バイクの二人乗りは危険です。 Come on! そうね。バイクは置いて一緒に電車で帰りましょう。 Yeah, that's more Nathan. safer, basically. My prediction for next chapter is that Lanju's moving away slowly. So I do think Lanju's chapter is next. I do Ayu and Setsuna gets more involved in the next chapter. Otherwise, they're pretty much sidelined for the whole story season. Ui, just 3 minutes till the reset. I already did a daily roll on this one, so I'm not doing it on. Actually, while waiting for 11 p.m., I just wanted to show off what I currently have on my All Stars deck. So let's see here. I currently have way too many, way too many ultra rare cards than I expected. I wasn't even going for the Festival 2 Hanamaru, so I didn't waste my star gems, even though it's already at 12,500. Kinda. So I do it by obtain, so that you can see how many cards I got throughout throughout the scouting, all the scouting effort that I did, and Karen is the first festival card that I have when I first played it in the global version. Karen was almost the strongest card that I have until I have Setsuna here. Well,
I would Setsuna holding on the same scouting banner. Even though Setsuna is at a fraction of a festival UR rate, I managed to get her. Then when Chica and Rin's festival banner arrived, I decided to roll on those two cards. Chica and Rin, they were able to appear on separate scouting boxes. Rin of all characters, I did not use her most of the time because of the voltage gain. Pretty much a disappointing passive skill and active ability. Not to mention, she also tried to compete much with Garen, but unfortunately, the chemistry that she has on the passive drops the favor. What is next though? I decided to not scout on any of the festival boxes until Ayumu and Shioriko arrived. That's where I get certain scouting cards available on my hand. So I think right as I get to the best theme park plan, that the gap between Ayumu and Shioriko, it took me about 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cards until like 170 pulls. And then some of the cards came after the concurrent episodes start rolling out, so I got Snow Crystal Setsuna this eye later, and then there is Red Riding Hood Amma, Motive Signals Rina. I'm pretty sure I got some of the cards from the reroll scouting. Probably. It's from the scouting tickets. Oh, yeah, I got that from the anniversary, if I recall. And what else? Valentine's Day event, Shizuku Karin, and then the rest goes, the rest I got some of them from All-Star Pass. So weekly reset, let's hope I get her. Yeah, we only have 1 day for the first year, and I'm pretty sure we're gonna have the second year selection scouting. I shall scout on the second year selection. Well, Kotori popped out of nowhere, so yeah, that's... Oh, okay, tomorrow is the update for the All-Stars Pass. Give me 1 UR, never mind. She's okay, man. Alright. What was the current appearance? Up to Signs of Spring, so I guess it'll update up to... God, it will update up to the Around the World set. So I'm done with this banner for now. Oh well, 2 Radiances, I wouldn't argue. We're gonna have the announcement on SBL 13, but I'm not planning to stream that SBL anyway. I'm thinking I will stream SBL 14 on weekend. For the next 2 weeks, I will not be streaming on Twitch for a while because personal issue. I'll just stick to streaming on weekend on YouTube for now until further notice. So that is all for this weekend live stream. I don't know. I think we should do the event story later this Saturday. The Pride event story, and then we'll have another game to substitute the time.
And then Sunday, I'm guessing Genshin free play. Well, next Sunday Genshin free play. And then 26 the event story. We will know the. I will not do a card breakdown on the next festival card because it's right at the middle of the weekend. So I'm thinking by July 3 we'll read the story chapter 28 and see what the fuzz is all about after chapter 27. So that is all that we have for the time tonight. I will see you everyone on Saturday. And that is all for now. Time to rest up today. I'll see you guys on dual game live stream on Saturday, and hopefully I might find some ideas to upgrade my stream overlay someday. So goodbye. See you soon.